Ko bai, 2 tahun dari kinin, itu Jerman, Pak, akan mambuek pesawat khusus untuk jamaah haji dan umroh 4 jam dari Indonesia ke Arab Saudi. Jadi kan lai carito urang dahulu di awak. Mangapo kado niniak tu ndak pernah nampak sumbayang Jumaik samo awak nyo? Apo nyo niniak tu? "Aku sumbayang di Mokah," je. Picayo. Sampai kini ndak picayo. Mano pulo ke mungkin jam 1.30 basuok samo mamak tu, basuok samo niniak tu. "Ah, oh niak, di mano niak sumbayang Jumaik tadi?" Katiko musajik wak subuah waktu itu. Tantu nampak tahu wak sado urang nan Jumaik, wak tanyo niniak tu. "Ngapo ndak sampai nah nampak niniak di musajik?" "Oh, aku satiok Jumaik sumbayang aku di Mokah," katonyo. Jam 1.30 itu. Bapak Ibu, kini jam barapo ko? Jam 10. Di Mokah kini jam 6 gorik baru. Kalau jam 1.30 awak basuo niniak tadi tu, berarti jam 10.30 baru di Mokah itu. Alun sumbayang Jumaik urang alun. Jadi pabilo iyo sumbayang? Tandonyo ndak sumbayang. Pobohong. Carito dari Buya Ristawardi, Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Jadi, Bapak Ibu, nan pernah pai bajajalen ka Pariaman, nyo lai Pantai Gandoriah, lai Pantai Arta. Pantai apo lai kuak itu? Jadi, di Pantai Arta tu, Bapak Ibu, di Pariaman tu, nan mamanjek karambia tu indak urang tu. Kalau di awak di siko, tukang panjek karambia, tahu awak urang. Urang manjek karambia. Tapi kalau di Pariaman tu, indak urang manjek karambia. Tahu kalian apo? Baruak. Jadi, di Pariaman tu, lai universitas, apo namonyo? Universitas Ilmu Beruk. Lai kampus kuliah baruak ko, sen. Di Pariaman, Bu. Jadi, sekolah pulo baruak ko, sen. Ha, sajak baruak ko sekolah, lah pandai pulo baruak tu bacemin. Ha, diambiaknyo cemin, bacemin je. Diambiaknyo cemin, bacemin je. Nyo je. Kadang diacuang ka ikua bagai. Ha. Jadi, batanyolah Buya ko ka urangnyo maaja baruak tadi tu. "Pak tukang baruak," nyo. "Pak tukang aja baruak," nyo. Ndak bapak baruaknyo tu. "Lah barapo lamo lah bapak maaja, mako baruak ko pandai bacemin bak nengko?" nyo. "Agak 5 tahun ko lah, Pak Buya," cek. "Ngapo baitu?" "Lai parubahan nan tajadi di baruak ko sajaknyo pandai bacemin tu," nyo. Ko kiro lai, Bu. Uwo. Baruak diagiah bacemin lah 5 tahun nyo bacemin sami. Kalau seandainyo baruak tu barakal, poinyo ka poken, dibawo pitih agak 70.000. Poinyo ka tukang jaik. "Oh, mamak," nyo, "tolong buek ka ku pakaian nak sapasang," nyo. "Baju solai, sarewa solai. Salamo ko malu ku ko sen," nyo. "Ndak babaju, ndak basarewa, ditonton urang dari bawah mamanjek karambia," nyo. Lai baruak maupah ka baju. Barubahnyo sudah bacemin. Kalau ndak lai parubahan sasudah satiok tahun awak mamperingati Isra Mi'raj tu, barati Mendo lai parubahan tu, tiok tahun nak peringati gileh. Aponyo harus barubah? Ah, beko kito joleh ge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan sato manjawab salam, kudoa ke baralah masuak sarugo lah nomor satu. Nan ndak sato manjawab salam, masuak apo guak? Masuak sarugo juo, cuma lah kudian tibo. Jadi, supayo sasamo sarontak wak masuak sarugo, sasamo kito jawab sarontak pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Nan samo-samo kito hormati Bapak Wali Nagori Koto Gajuk atau nan mewakili, serta seluruh staf anggota dari pemerintah nagari Koto Rajo. Kemudian jorong, ketua, kepala jorong 1 dan 2 Nagori Koto Rajo. Kemudian datuak niniak mamak, alim ulama, Bamus, BPRN, tokoh adat, tokoh agamo Nagori Koto Rajo. Bapak dan Ibu, ibu-ibu, bundo kanduang, pemuda dan pemudi, remaja dan remaji, anak-anak kami yang hadir pado malam kinin, yang dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mangapo ka ado basuruah ka anak-anak awak ko, adiak-adiak awak ko ka muko? Jadi tu ingeklah dek ku waktu surodang ko pulo dulu. Kelas 4, kelas 5, kelas 6 SD tu. Perayaan peringatan Isra dan Mi'raj atau Maulid Nabi. Musajik kocik, musajik lamo kito dulu. Lampu tu pakai lampu listrik, lampu bapompa. Lampu teromak namo. Ha. Melah habih pompa, habih minyak, mangamuak ati tu. Ha. Jadi duduak babarih di muko. Sabab kalau lah apo musajik bako bisa lo main futsal di tongah, jadi kalau suduik sampai wak isi. Borek sabolah pulo. Jadi kito isi di mano-mano kupu ceramah, memang jamaah di muko ah. Ndo di sampiang urang tu duduak tu, terutamo nan remaja atau pelaksana. Di Bukik Tinggi, di Padang Panjang, di Padang, di Payakumbuah, di Batu Sangkar, ha, di muko. Jadi nampak nan baceramah tu, nampak urang nan mandongai ceramah pulo. Ha. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, anak-anak kami, remaja dan remaji, Forum Remaja Masjid Koto Rajo yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan pertamo sekali, kito paralu memperbarui raso syukur kito kepada Allah. Sabab, kekadang bersyukur awak, kekadang indo. Jadi, perbaharui raso syukur itu. Pagi tadin, ilalah kesonong ati wak. Alhamdulillah, ya Allah, tibo urang ka rumah mantek pitih 300 ribu. Basyukur kukodok. Kasen uwo tu pai ka Paken. Tibo di Paken, 25 ribu nah pitih di basuo lai. Ilang tacicia kasen. Tadin pagi dapek pitih 300 ribu, oh, sonang ati, bersyukur kepada Allah. Tapi ketiko pitih tu ilang, hilang pulo raso syukur, terimo kasih kepada Allah tadi. Mako, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersujud kepada Allah, bersyukur sepanjang waktu, setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Lah sampai sinan sampai. Kalau disudah, ke beko manyanyi awak sampai kudian, oke. Pak Syukur lai pulo tu. Kami samo sekolah dulu. Samo sekolah agamo, sekolah agamo kami istilah dulu, eh. Kalau kini MDA, TPQ, TPSA. Kalau kami dulu sekolah agamo, sekolah agamo. Masuak jam 1.30 kalua SD. Kalua SD jam 12, sumbayang luhua. Sudah itu jam 1.30 sekolah agamo. Pulang jam 5.30. Pulang jam 5.30. Sudah mangorek, mangaji. Ah, itulah nyo TPA tu. Jarak-jarak 15 buah rumah, TPA sabuah. Sudah sumbayang Isya, balajar sumbayang. Ah, sudah sumbayang mangorek, balajar mangaji, sudah Isya, balajar sumbayang. Kini lai, lai bak nan tu. Lai. Lainyo lai, lainyo indu, eh. Lah. Kemudian bersalawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ah, bagilah dulu kue, dek. Ah. Lah dapek sadang? Alah. Jangan mancokak dulu gara-gara kue roti tak lompik sabungkuih tu. Menyambut peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ni lah dibaco samo anak kamanakan kito tadi. Surah Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Bapak Ibu, anak-anak kami, adik-adik kami, kamanakan kami, nan hadir kinin, apo kato Nabi? "Man kharaja," siapo nan kalua dari rumah, "fi talabil ilmi," untuak manuntut ilmu, "fahuwa fi sabilillah," mako urang nan kalua pai manuntut ilmu tadi tu, dapeknyo pahalo jihad fi sabilillah, "hatta yarji'," sampainyo pulang baliak ka rumah masing-masing. Jadi, baruntuanglah awak nan tibo kinin ko. Kok bajalan awak tadin dari Sawah Concong, sabanyak jalan, sabanyak langkah awak tadin tu dicatatkan oleh malaikatnyo Allah, pahalo balipek-lipek untuak awak nan hadir malam kinin. Kok lainnyo baondo dari Semoro, sabanyak putaran rodo ondo tadin tu pulolah dicatatkan malaikat sabagai pahala jariah untuak awak. Nan kaduo, Untuak apo awak mamperingati ko? Ha, ko lai carito. Carito dari Buya Ristawardi, Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Jadi, Bapak Ibu, nan pernah pai bajajalan ka Pariaman, nyo lai Pantai Gandoriah, lai Pantai Arta. Pantai apo lai kuak itu? Jadi, di Pantai Arta tu, Bapak Ibu, Di Pariaman tu, nan mamanjek karambia tu indak urang tu. Kalau di awak di siko, tukang panjek karambia, tahu awak urang. Urang manjek karambia. Tapi kalau di Pariaman tu, indak urang manjek karambia. Tahu kalian apo? Baruak. Jadi, di Pariaman tu, lai universitas, apo namonyo? Universitas Ilmu Beruk. Lai kampus kuliah baruak ko, sen. Di Pariaman ko. Jadi, sekolah pulo baruak ko, sen. Ha, sajak baruak ko sekolah, lah pandai pulo baruak tu bacemin. Ha, diambiaknyo cemin, bacemin je. Diambiaknyo cemin, bacemin je. Nyo je. Kadang diacuangkan ikua-ikua bagai. Ha. Jadi, batanyolah buya ko, ko urangnyo maaja baruak tadi tu. Pak tukang baruak nyo. Pak tukang aja baruak nyo. Ndak bapak baruak nyo tu. Lah barapo lamo lah bapak maaja, mako baruak ko pandai bacemin bak nengko nyo? Eh, agak 5 taun ko lah, Pak Buya, cek. Ngapo baitu? Lai parubahan nan tajadi di baruak ko sajaknyo pandai bacemin tu, cek. Kukiro lai, Bu. Uwo. Borok diagiah bacamin lah 5 tahun nyo bacamin sami. Kalau seandainyo borok tu barakal, poi nyo ka poken, dibawo pitih agak 70 ribu. Poi nyo ka tukang jaik. "Oh mamak," nyo, "tolong buek ka ku pakaian nak sapasang ni. Baju soleh, sarewa soleh. Salamo ko malu ku ko sen ni. Ndak babaju, ndak basarewa, ditonton urang dari bawah mamanjek karambi." Lai borok maupah ka baju. Barubahnyo sudah bacamin. Kalau ndak lai parubahan sasudah satiok tahun awak mamperingati Isra Mi'raj tu, barati Mendo lai parubahan tu, tiok tahun nak peringati gileh. Apo nyo harus barubah? Ha, beko kito joleh ge. Ha. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di sinon bujalen atau dipujalen ke? Poi surang atau dibao? Dibao. Sapo nan mambao? Malaikat Jibril. Apo kendaraan? Burak. Lah. Pelajaran pertamo nan paralu kito tanamke adalah bahaso Nabi Muhammad tu, nyo poi Isra Mi'raj tu, sampai dari Mekah ke Palestina, dari Masjidil Aqsa di Palestina tu naiak langik satu, naiak langik kaduo, sampai langik katujuah, bahkan sampai ke Sidratul Muntaha dan Mustawa itu. Itu Nabi konai bao, Nabi tidak berjalan sendiri. Pelajaran pertamo dari makna Isra Mi'raj tu adalah Nabi Muhammad tu perjalanan iman. Jadi, nan ditanyo di sinon iman awak. Urang pado musim ketiko itu, ketiko Nabi kan, ketiko Nabi barangkek sudah Isya, manjalang subuah lah baliak yo ka Mekah, dikumpulkan urang Mekah. Apo kecek Nabi? "Wahai masyarakat Makkah sakalian, kalau ku kecek ke di balakang bukik wak ko lai musuah nyo ka manyerang awak, picayo kalian?" Apo kecek urang Makkah? "Picayo, ya Rasulullah, karano sajak kociak angkau ndak pernah pambohong. Engkau selalu jujur. Ndak mungkin kami ndak picayo, pasti kami picayo." Apo kato Nabi? "Kalau seandainyo kusabuik ka kalian, baso 2 tahun, 3 tahun ka muko akan tibo musim paneh, batanomlah sajak kinin, lai kalian picayo?" nyo Nabi. Picayo nyo urang Mekah tu. Tapi, pertanyaan ketigo dari Nabi, "Malam tadin, aku barangkek sampai ka langik katujuah manghadap Allah, dapek parintah solat. Pagi ko lah tibo ku baliak di Mekah ko. Lai kalian picayo?" nyo Nabi Muhammad kecek ka urang Mekah tu. Apo kecek urang Mekah tadin tu? "Anta majnun ya Muhammad. Gilo lah Bang Muhammad. Mano pulo ka mungkin sampai ka ateh langik?" Ngapo baitu? Lantaran Bapak Ibu, indo lai motor katiko itu, alun lai. Honda katiko itu, indo lai. Pesawat pun apo lai. Kinin Bapak Ibu, pesawat nan paliang copek tu 8 jam poi ka Mekah dari Padang. Pasan tiket, barangkek umroh, Bapak Ibu nan lah sampai ka Tanah Suci Mekah, haji atau umroh, nan alun badoa kito, mudah-mudahan sampai onda awak ka Tanah Suci Mekah Madinah tu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Barangkek awak dari BIM, Bandara Internasional Minangkabau, sampai ka Bandara King Abdul Aziz di Jeddah itu, itu 8 jam. 8 jam ka Mekah. Kobai, 2 tahun dari kinin, itu Jerman, Pak, akan mambuek pesawat khusus untuk jamaah haji dan umroh, 4 jam dari Indonesia ka Arab Saudi. Jadi kan lai carito urang dahulu di awak. Mangapo kado niniak tu ndo pernah nampak sumbayang Jumaik samo awaknyo? Aponyo niniak tu? "Aku sumbayang di Mekah," je. Picayo. Sampai kini ndak picayo. Mano pulo ka mungkin jam 1.30 basuok samo mamak tu, basuok samo niniak tu. Ah, oh niak, di mano niak sumbayang Jumaik tadi? Katiko musajik wak subuah waktu itu. Tantu nampak tahu wak sado urang nan Jumaik, wak tanyo niniak tu. "Ngapo ndak sampai nah nampak niniak di musajik?" "Oh, aku satiok Jumaik sumbayang aku di Mokah," katonyo. Jam 1.30 itu. Bapak Ibu, kini jam barapo ko? Jam 10. Di Mokah kini jam 6 gorik baru. Kalau jam 1.30 wak basuo niniak tadi tu, berarti jam 10.30 baru di Mokah itu. Alun sumbayang Jumaik urang alun. Jadi pabilo iyo sumbayang? Tandonyo ndak sumbayang. Pobohong. Nah, jadi kosen Jerman sudah mempersiapkan pesawat ke Mokah 4 jam dari Indonesia. Kalau bak nan tu bisuak carito, berarti bisa wak pai sumbayang Jumaik ke Mokah. Barangkek wak jam 8 pagi, tibo wak jam 12, sato wak sumbayang, sudah sumbayang, tibo wak manggorik siko baliak. 8 jam pulang pai. Kalau kini 8 jam baru pai sami, paling copek itu. Standar 9 sampai 10 jam. Karano lai pulo pesawat tu nan transit, maisi minyak di India. Nah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kosen, awak ko diagiah duo oleh Allah. Satu diagiah pikiran. Sado nan bisa dipikia ke, itu karajo akal. Sado nan indak bisa dipikia ke, itu karajo hati, iman, tauhid, akidah awak. Jadi, jangan sado dipikia ke, sabab masalah itu bukan masalah untuk masalah akal. Mungkin Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, lai dari jamaah Suluak nan pernah kito dongai, kecek guru Suluak tu, nan kito pikia ke tu zat hakikat yang diciptakan oleh Allah, bukan memikirkan zat Allah. Ah, nan jamaah Suluak ko dipikiakan juo, bak mano bantuak Allah tu. Sudah, ha, urang lah salasai Suluak, hanyo saparuah Suluak. Sudah tu pulang yo, basuo yo ayam disapo jo, golak yo. Basuo yo basalisiah samo kambiang disapo jo, kambiang tu golak jo yo. Lantaran apo? Lantaran yang difikirkan itu bukan zat Allah, tapi ciptaan Allah. Ha. Nan partamo, perjalanan Isra Mi'raj itu, kito buka hati kito untuk bisa mengimani, meyakini dengan sepenuh hati. Ndo masuk akal raso Nabi tu barangkek sumalam tu. Aku contoh, Pak. Lai di antaro awak dapek undangan barolek di kantor bupati, atau lai di antaro anak kamanakan adiak awak nan ka dilantik jadi P3K atau P3K paruah waktu di halaman kantor Bupati Pasaman di Lubuak Sikopiang. Lah sudah, duo ari sudah. Jadi, peserta nan dinyatokan lulus untuak diangkek manjadi P3K pagawai paruah waktu tadi tu, lah digosok baju, lah digosok sarewa, lah diisi minyak Honda, diangerlah baju di dakek pintu, di balakang pintu, inggok somok sikuai. Inggok somok sikuai masuaknyo ka dalam sisokuh baju korpri tadi tu. Ha, kosen pai barombongan sok lomen. Pai sasamo, sudah subuah barangkek. Jadi duduaklah kawan ko di topi jendela, di dakek pintu motor tu. Kalua somok tadi tu, dari sisokuh tadi tu, togak iyo di ateh bahu kawan ko. Togak iyo. Ah, sato pulo iyo maliek pamandangan. Nampak denyo sawah. Sawah Darek, nampak denyo Sintongah, nampak denyo Bukik Mutobu, sampai nampak denyo Pasarao, nampak denyo Tapuah, nampak denyo Panti, Rimbo Panti, sampai ka Lubuak. Sato ko somok tadi tu upacara kosen. Lah sudah palantikan, lah dapek SK, pulang. Lah sudah pulang, tibo di rumah, bukak baju kawan tadi tu dianger baliak atau digantuang di balakang pintu. Somok tadi tu kalua baliak dari sokuh tadi tu, inggok jo ka dindiang tadi, dicari kawan, dikumpulkan kawan, bacaritonyo ka kawan. "Aku lah pulang dari Lubuak Sikopiang," nyo. Kiro-kiro kawan sasomok nan lain tu picayo atau indak? Barapo jarak Lubuak Sikopiang tu dari siko? 79 kilo nyo. Apo nyo samuik nan lain tu, iko samuik kawan nak siko, iko lagi lu iko, caknyo. Sedangkan dari Koto ka Pakan Lasa, samo awak duo pakan jalan, caknyo. Apo lai ka Lubuak pulo, caknyo. Ndo kiyo, caknyo. Ah, itulah. Samuik tadi tu ndo bajalan surang, tapi nyo kanai bao. Nabi Muhammad tadi tu nyo ndo bajalan surang doh. Nyo dibao. Sapo mambawa? Malaikat Jibril. Bapak Ibu hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sado nan bisa dipikia ke, akal punyo karajo. Nan ndo bisa dipikia ke, imani, yakini dengan sepenuh hati. Berimanlah hanya kepada Allah, wala tusyrika bihi syai'a. Jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Ko contoh, salah seorang kepala ruangan di ruang rawatan ICU rumah sakit bakeh karajo. "Assalamualaikum Ustaz, minta tolong ah Ustaz, liek pasien wak nangko nyo." Pai ko kion, kiro jam 9.30 pagi. Ruang ICU, bacaan ICU, tulisan ICU, ICU tulisan, dibaco ICU. Ha, masuaklah ko kion. Kosen pasien tadi tu, padusi, umua 77 tahun. Aponyo perawat tu? "Pak, pasien awak ko, baknyo nyo dokter, DPJP namo, dokter penanggung jawab pasien. Seharusnyo pasien ko 2 hari nan sudah, lah pulang iko. Ndo bisa kito selamat ke lai tu. Tapi sampai kini, bungok jo baru. Badotak jo baru jantuang. Nyo pakai EKG, lai pakai kabel selang, pakai selang di iduang, pakai selang di dado, di paruik, di tangan. Diliek monitor, badotak jo baru. Tit, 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 tit. Pasien masih hidup. Padahal secaro ilmu kedokteran, kecek perawat tu, pasien ko lah lalu, Pak. Lah harus meninggal sabonanyo, menurut ilmu kami. Tapi sampai kini iduik jo baru pasien ko nyo. Omak-omak, uci-uci 77 tahun, 79 tahun. Jadi, dek pasien dalam keadaan koma, tidak sadar, poilah ku kion. Aponyo ku? "Assalamualaikum, Ibu. Aku Kamil, bagian rohani rumah sakit. Silaturahmi samo Ibu kamari." Aku tahu baso pasien tu ndo ka manjawab salam ku. Lantarannyo ndo sodai. Tapi nyo punyo telingo, pasti nyo mandongai. Dan dia menjawab salam, mungkin nyo babisiak samia. Bapak Ibu, salam tu nan pertamo, masalah salam. Salam nan pertamo wajib dijawab. Mangucap salam sunnah, manjawab salam wajib. Kalau ndo wak jawek salam urang, berarti badoso wak. Salam protokol tadin, salam anak-anak awak nan tampil tadin, salam nan ka ulang baliak tadin tu. Aku mangucap salam itu sunnah. Bapak Ibu hadirin manjawab salam wajib. Kalau ndo dijawab, doso. Satu. Nan kaduo, salam nan ndo paralu dijawab. Salam wajib tapi tak usah dijawab. Salam apo kakiro itu? Salam sudah sumbayang. Jangan dijawab pulo salam kawan awak sabalah. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Kosen kawan nanti. Waalaikumsalam. Jangan dijawab pulo. Salamnya wajib, tapi tak usah dijawab. Lah, salam nan katigo, salam yang sangat dianjurkan, satiok poi wak ka kion, ucapkan salam. Tapi kok dapek, jangan sampai lai tu dongai awak urang nan manjawab salam awak tadi tu. Salam ka mano itu? Salam ka Bukik Tompek. "Assalamualaikum ya ahlul kubur," kecek wak, pas masuak naiak ka Bukik Tompek tu. Kok dapek, jangan lai nu manjawab salam awak. Ari Jumaik, sok lomen, jam 11.30, jam 10.30, uwo pai ka mambarasiahkan kuburan ko. Nah, pai ka kuburan tu, tibo di pintu ka masuak tu, lah dokek-dokek ka kion. "Assalamualaikum ya ahlul kubur," nyo. Bawa jerigen ke? Bawa aia. Kok dapek jangan lai nu manjawab. Nyo awak surang lah pai ko kion ke, kok rami pulo nyo manjawab pai ko. "Waalaikumsalam." Rami nyo manjawab. Aku kalau aku pulang baliak tu. Bialah ndak jadi boseh ka kuburan ni. Salamnya dianjurkan, tapi kok dapek memang doa ondak lai urang nyo manjawab. Salam nan kaompek, salam nan babeda jawaban dari nan biaso. 25 Desember potang, 1 Januari sahari kinin, malam tadin banyak urang malatuih kambang api, lain malatuih kambang api ko tu ke? Lai. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum," kecek Nabi. Sapo nan manyerupai suatu kaum, mako nyo masuak ka dalam kaum itu. Sapo nan manyerupai suatu golongan, mako nyo tamasuak golongan kaum itu. Jangan. Jadi, salam yang berbeda jawaban dari yang seharusnya. Nyo manelpon, awak manelpon, lai paralu. Kosan kawan ko dek lamo tingga di Minang, lamo tingga di Sumbar, kawan urang Islam sadonyo lah lancai jo assalamualaikum tu. "Assalamualaikum, bro," keceknyo. Atu apo jaweknyo? Kalau lai urang kapia, urang masalam ka awak, apo awak jawab? "Assalamualaikum." Atau tibonyo ka rumah, tukang kredit, nan maantek-antek ka mekar, apo namo? Iyo, mekar, ya. Ah, beko kito singguang tu sobuak. Mangapo kado bencana tibo? Lantaran riba marajalela. Salamnyo ka rumah, "Assalamualaikum, Bu," cek, "Assalamualaikum, Tek," "Assalamualaikum, Ni," kecek. Apo jawab muko iyo? Kadang ke awak jawab, awak jawab model jawab salam awak. "Waalaikumsalam," jawab buliah. Salah. Nyo ndak saagamo samo awak. "Assalamualaikum, keselamatan atas kamu sekalian." Kum itu jamak. Awak jawek pulo, "Waalaikumsalam, keselamatan juga untukmu," kecek awak. Tu awak doa ka pulo nyo supayo salamaik. Nyo ndak saagamo samo awak. Mako jawaban adalah, "Salamun ala manittaba'al huda." Salamun ala manittaba'al huda. Salamaik pulo untuak urang nan kalau diagiah patunjuk oleh Allah. Ha, itu jawabmu. Baliak ka carito tadin, ka ruang ICU tadin. Jadi, dek pasien ko indo sodai, bak mano caro maajak bacarito? Kutanyolah parawat tu, "Ni, lai kaluarga ibu ko di siko?" "Lai, di lua, Ustaz. Bialah kami imbau sabonta." Jadi, pas diimbau tu, masuak. Apo nyo ko? "Bu, kalau seandai buliah tahu, apolah karajo ibu ko katiko sihat?" nyo ko. "Apolah nyo ibu tahu tantang pasien ko katiko nyo masih mudo dulu, masih sihat, masih gadih mungkin?" Apo nyo anak a, Bu? "Ustaz, sabonanyo ko aib di kami, malu kami. Tapi dek kondisi omak kami payah bak nengko, lah payah lah ongok lah, lah payah lah. Bialah kami carito ka jo, sabonanyo, Ustaz. Dulu carito dari mamak kami, katiko omak kami ko gadih dulu, katiko alun bakaluarga, urang sakampuang tu konai ati ka omak kami guleh. Banyak urang konai ati ka nyo. Jangan ka nan bujang, nyo lah balaki pe konai ati jo ka omak kami ko, cen. Dek saking gadih nyo. Eh, hebat pulo tu yo omak nyo ko. Itulah, Ustaz. Apo dipakai ibu tu mako sampai bak nan tu nyo ko? Ustaz, omak kami pakai susuak. Tahu kalian susuak? Ndo cucuak tu, susuak. Cucuak tu, dicucuak. Pemanih. Sehingga ditangguhkan oleh Allah kematiannya karena musyrik, menyekutukan Allah, minta tolong kepada susuak. Berarti badukun itu. Cuman kami ndak tahu, Ustaz, entah ko omeh isi, entah perak, entah berlian, entah intan, entah bosi, entah tembago, kami ndak tahu. Entah sagadang pitih 100, entah sagadang pitih 1000, entah sagadang panjaik, kami ndak tahu. Entah di mano latak, kami pun ndak tahu. Bak mano caro ko, Ustaz? Pasien dalam keadaan seperti itu, ndak mungkin dielo tompek tidua pasien tu dibawa ke ruang ronsen, dironsen sabatang tubuah untuak maliek di mano benda tadi tu. Bak nyo iko, ndo betu tu, Bu. Ibu baco ke samelah ayat-ayat ruqyah ko han. Apo ayat ruqyah? Kito sabuik beberapo ayat ruqyah, ya. Satu, Al-Fatihah sampai selesai. Duo, Al-Baqarah 1 sampai 5. Tigo, ayat kursi, surah Al-Baqarah ayat 255. 155, 255. Hafizah. 200, ayat kursi. Kaompek, duo ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Dari amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'min sampai selesai. Limo, surah wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Surah apo itu, Pet? Surah Al-Isra. Ha, carilah beko. Ditutup dengan tiga kul, surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas. Ulang-ulang ya, Bu, niki. Sampian ditalkinkan, "Laqqinu mautakum bi kalimati la ilaha illallah" di telingo kanan. Bisiak ke ku telingo amak ibu tu, niki, "La ilaha illallah." Sesudah membaco ke ayat-ayat tadin tu. Kejadian itu jam 9.30 sampai jam 10.30. Lebih kurang sejam lah ku di ruang ICU tadin tu. Pas dari poliklinik menuju musajik, aku nak pai sumbayang asai. Menelponlah kepala ruangan tadin tu. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, pasien nan Apak konsul tadin," keceknyo. "Ngapo itu ni?" "Ketiko kami baganti shift, baganti non lah, non pagi, dinas pagi, pulang, non siang sampai malam baru masuak." "Jam barapo ni?" "Jam 2," nyo. Di sinonlah ibu nan Ustaz konsul tadin tu, bapisahlah badan samo nyawo. Mungkin jam 2 tu malaikat Izrail tibo ka ruang ICU tadin tu, mako selesailah urusan. Mako, hati-hati bagi bapak dan ibu, kalau seandai lai benda-benda nan bontuak itu, di akhir hayat, di akhir hiduik wak bisuak, dipoliek ke oleh Allah. Itu satu baru itu. Nyo banyak pasien nan basuo ka bantuak itu. Nan pakai ilmu kebal, lai. Nan pakai jimet di longen, lai. Satiok jam 12 malam manggauik dindiang, bantuak ka mamanjek dindiang galeh. Doso. Tidak diterima. Sakali wak datang ka dukun, 40 hari, 40 malam, ditolak amal ibadah awak. Apo guno sumbayang? Awak picayo jo bak itu tu? Ha. Lai kawan, mugorah antah serius iko. "Ustaz, liek Ustaz ko, dibukaan dompet, sudah itu lai model antah bulu bunjun tu kuak tu. Nyo lunaknyo. Buluah perindunyo nyo. Iko dapek di puncak Merapi, di topi telago tu," keceknyo. "Ah, sojak ku pakai iko, Pak," keceknyo. "Ketiko aku madok ka atasan ku, tunduak atasan tu. Ketiko rapek aku musul, diterimo usul ku," keceknyo. Pagak jimet Pak tu nyo. Ketiko itu musim batu akiak. Awak manggosok batu akiak pulo. Dapek batu akiak, batu giok dari Aceh. Aku ndak picayo ka bak itu tu. Jadi ketiko itu ku sabuik pulo ka kawan ko, "Apak picayo ndak? Sajak ku pakai cincin batu akiak giok dari Aceh ko, ha, satiok duduak di rumah makan, ndak pernah mambayia." Picayo pun lah. Satiok duduak di rumah makan, ndak pernah mambayia. Duduak sami. Kalau awak posen teh es bagai agak sagoleh, mambayia lah pulo. Kawan tadi ndo pinteh dinyo. "Hei, hebat ustaz tu," janyo. Duduak sami. Kalau lah balanjo, awak mambayia. Lah, jadi jangan picayo non bak nan tu, bak nan tu tu. La tusyrika bihi syai'a. Jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Setiap rakaat solat, rakaat sumbayang awak baco, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kepadamu, ya Allah, kami menyembah, kepadamu kami minta tolong. Ah, ko minta tolong juo ka antu balau tu. Apolah ka diagiah ateh sirat. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, nan pertamo, makna perjalanan Isra Mi'raj ko, Tambah kuek iman awak, batambah yakin wak baso Allah tu Tuhan awak, tompek minto tolong satu-satu. Kita lanjut, nan kaduo. Insya Allah, kita lanjutkan ke video bagian kedua.